Siklaud tamu pu. O Salutaris Hostia, quae caeli panis ostium, bella premuit hostia, noramur per auxilium uni Trinoque Domino. Sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino nobis donet in patria. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Mipuri't mirangal ya ing Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya at mirangal kapilan man. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mipuri't mirangal ya ing Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya at mirangal kapilan man. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Mipuri't mirangal ya ing Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya at mirangal kapilan man. Ing kawalung aldo nobena kang San Pedro Apostol. Pamanisi. Ginu ming Jesucristo, sasalpantayanan da ka't panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Pakalulu, o Ginu ku, pakalulu karening tampalan mung anak. Patawad mu sa karelang kasalanan, ampat tilu mabitkil mataktak, uling timpalasan da ka at keka magsantung, magtantung mate, bayu la miyuman mikasala. At ika pu naman, masikanan ming pintakasi, San Pedro Apostol, tanggapan mu ke sa lalam ning pamanampun mu, at ipagkalam mu sa kekami ing lugud mung kaministilan, ba ming asamantalanan iting ditak a panaun king pamiparangal keka't kasngawan da rening kaladua mi. Ya nasa. Ya nasa. Panalangin. O Dios a Ginu mi, dinan mu keng kasngawan king pamamilatan ning nuan a apostol San Pedro, king kapamilatan na, pigkaluban me ing kekang Santa Iglesia karing mumuna nang kalam ning lugud mu. Ipagkalub mu naman ing alang anggang kaligtasan mi. Ya nasa. Talakad tamu pu. Pamamasang ibat king libru ding Dapat da ring Apostol. Kanitang bengi, bayu ne i Erap Herodes king balen, matudtud ya pa i Pedro, pilatan da ring aduang guardia. Makatali ya karing aduang tanikala. Atin mu namang guardiang makabante king pasbul ning sukulan. Kabud-abud, atyu ing metung a anghel ning Ginu kilub ning sukulan, at sinlag sala karin. Tepik ne pago ning anghel i Pedro, ginising ne at ngana, "Malagwa, talakad ka." Kanita mu rin, mebalag la karing gamat na ring tanikala. Sinabi na kanita ning anghel, "Miblas ka at isulud mu la reng sandalyas mu." Memintu ya i Pedro at ngana ning anghel, "Magbalabal ka at tuki ka kanaku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Siklaud tamu pu. Yang pang talang ngeni ding kekatamung panalangin king Ginu, ing kasaupan nang San Pedro. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Yanasa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Yanasa. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, itidya mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Yanasa. Amen. Panalangin aldo-aldo. O Dios a Ginu mi, katmuan mung kagalangan at banal a tula ring aldo reti, king pamagsadya mi king pamagmasusi king piesta nang Apostol San Pedro. Ipagkalub mu sa king ing Santa Iglesia mu, atuntun na king sablang bage ing tiru na niting pigmulan ning pamangilala na't kasuyuan keka. King uli nang Kristong Ginu mi. Amen. San Pedro, ikang tagapaglingap karing ovejas, prinsipe ding apostol, mipagkalub la keka ring susi ning kayarian banua. Ika i Pedro, babo ning batung iti, italakad ke ing iglesia ku, ngana ning Ginu. Manalangin tamu. O Dios ko, king pamagkalub yu karing susi ning banua kang nuan a San Pedro, mirinan yang matas a upaya a mitali at mangalag king kasalanan. Ipagkalub yu sa pu king kapamilatan na, makalag kami naman karing tali ding kekeng kasalanan. Amen. Ing Gozo kang San Pedro. Talakad tamu. Testamento liquana, Jesus a sinaklung sala, keka na pin likuan Kristo, upaya keti king yatu. Uli nita, Ginung Santo, keka ke mu manigapu, maligayang San Pedro, keka ke mu manigapu. Ikang keyang pepaigit karing keyang apostol, kagum nang abe kalilit ning maestrong malamlawi, tangina kang pepayubu karing anggang kayabe mu. Uli nita, Ginung Santo, keka ke mu manigapu, maligayang San Pedro, keka ke mu manigapu. Ding pepakayap a mu, mete a pigmilagruan mu, ita mung kekang anino, pakabie king mete tau, pablasang ing upaya mu, makasikat keti yatu. Uli nita, Ginung Santo, keka ke mu manigapu, maligayang San Pedro, keka ke mu manigapu. King lubus mung kayuan, pilit mu pin amuyutan detang anggang sasalangsang, e bisa king kekang aral, anung lakwan iting tuksu at pirayan iting yatu. Uli nita, Ginung Santo, keka ke mu manigapu, maligayang San Pedro, keka ke mu manigapu. Angga na king dekap da ka, peparusan tinakura, king krus ding mangarangal, o San Pedro, minartir da. Inamyam da mu ning lub mu, magdusa ing katawan mu. Uli nita, Ginung Santo, keka ke mu manigapu, Maligayang San Pedro, keka ke pu manigapu. Inyang karin miras na ka, Ginung Jesus king arap na, ding susi binie na keka, mamahala king pasbul banua, king ninumang paluban mu, tatanggapan ne uli mu. Uli nita Ginung Santo, keka ke pu manigapu. Maligayang San Pedro, keka ke pu manigapu. Dayun yawad mu keng lugud, king maestrong Ginung Jesus, ampon king Indung Sarilugud, Virgen a tutung malugud, mana ke pung pakisamu, paluban king mal mung santuario. Uli nita Ginung Santo, keka ke pu manigapu. Maligayang San Pedro, keka ke pu manigapu. Nung marit miwakas sana, ing mie mi ngeni makua na, dayran paluban mu ke sana, kaladua mi king ligaya banua, barang kamtan paraiso, ketang gloria e mu nanu. Uli nita Ginung Santo, keka ke pu manigapu. Maligayang San Pedro, keka ke pu manigapu. Siklaud tamu pu. Ipanalangin mu kami, maligayang San Pedro. Ba keng mangaintulid numabang king ligayang pengaku na ning Ginu tang Jesucristo. Kiyabe tala pu king kekatamung panalangin ding kaladua king purgatorio. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Yanasa. Amen. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karela, O Ginu. Dinan mung alang anggang kapaynawan at paynawan na la king karatunan. Amen. Ing litanya kang San Pedro Apostol. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakapakiramdaman mu kami. Ginu, pakapakiramdaman mu kami. Dios a Ibpa ming atsu banua, pakaluluan mu kami. Jesucristo, Dios a talapangabus ning meto yatu, pakaluluan mu kami. Espiritung Banal a bubuu king metung mung pangaDios, pakaluluan mu kami. Banal a Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Indung Maria, Reyna da reng Apostol, ipanalangin mu kami. Banal a Apostol Pedro, Prinsipe da reng Apostol, ipanalangin mu kami. San Pedro, keka la mipanibala ding susi ning kayarian ning banua, ipanalangin mu kami. San Pedro, mipnung sigasig para king kapurian nang Kristo, ipanalangin mu kami. San Pedro, a metaraka pusu kapamilatan ning metung mung lawe kang Jesus, ipanalangin mu kami. San Pedro, e kinupas magsisi pauli ning pamagtaksil king kayang maestro, ipanalangin mu kami. San Pedro, kinulisak, Ginu, balu mu na kaluguran da ka, ipanalangin mu kami. San Pedro, a mitali kang Kristo king kasalpantayanan, ipanalangin mu kami. San Pedro, a inatbus ning metung a anghel king sukulan, ipanalangin mu kami. San Pedro, a magsayang dumalan kasakitan para kang Kristo, ipanalangin mu kami. San Pedro, king kekang aninu apakayap mu la ding salunan, ipanalangin mu kami. Banal a Pedro, king kekang siwala apasublian mu lang mebie ding mete, ipanalangin mu kami. San Pedro, mananu na sanang magparati kami king pamikakalugud lalam ning lugud mu, ipanalangin mu kami. San Pedro, mananu na sanang atakman mi at akit makananu ya kayumu ing lagyu ning Ginu, ipanalangin mu kami. San Pedro, manatili ke sang tapat kang Papa Francisco, pekakatawan mu king Santa Iglesiang tetag mu, ipanalangin mu kami. San Pedro, king lagyu mu magparalampu kami king kametungan da ring tupang papastulan mu king metung mung iglesia, ipanalangin mu kami. San Pedro, sana parati kaming manalangin at tapat king usuk at turu mu, ipanalangin mu kami. San Pedro, mananu na sanang mate kami agpang karing bie da ring tapat at matulid a tau, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, kapamilatan nang banal a Apostol Pedro, na keya lubus mipagkalub ing upayang mamatawad karing palpikasalang kalupa mi, at mipanibalan king susi ning kayarian banua, mananu na sanang mikabus kami king kasalanan at marok. A mabibie at magari kagum ning Ibpa at Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing kawalung aldo, nobena para kang San Pablo Apostol. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Yanasa. O San Pablo, ing apostol, talapanaral ning katutuan ampon doktor karing Hentil, pamilatan ka para kekami king Dios a memili keka. Lulanan na ka ning pangapili, o San Pablo Apostol. Talapanaral ning katutuan king mabilug a yatu. Manalangin tamu. Ginu, kekaming Dios, a memili kang Apostol Pablo para ipanaral ne ing kekang ebanghelyo, ipagkalub mu king mabilug a yatu ing mirinan yang sala king kasalpantayanan a pisag na karing ari ampon bansa. Ban kanita, ing kekang Iglesia Iyang parating Ima at talaturu karing sablang tau, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Itamu ngan pu panalangin para king bansa tamu. O San Pablo, talaturu karing Hentil, banten me kambe ning malugud mung timan iting bansa ampon ding keyang anak. Ing kekang pusu meragul ya, ban kanita tanggapan mu la at kaulan ding sablang bansa king malugud mung kaul ning kapayapan. Ngeni, manibat keyang banua, mananasan nang ing lugud nang Kristo, agyagan na lang pasalan mu la ring sabla king sala ning ebanghelyo, at ban mitangka ya ing kayarian ning lugud, parakalan mu la ring mayaus king bie relihiyoso. Dinan mu lang kapasngawan ding magobra para king ebanghelyo. Gawan mu lang mapamintu king dibinung maestro ring sablang pusu. Mananasan nang iting bansa, lalu nang atuklasan kang Kristo ing dalan, ing katutuan, ampon ing bie. Mananasan nang ing keyang sulu sunlag ya king mabilug a yatu, at parati na sanang pagdulapan ing kayarian ning Dios ampon ing keyang katuliran. O banal a apostol, pasalan, pakasngawan, ampon bendisyunan mu ke ngan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. O sacramentos holy, O sacrament divine, O grace and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Sacramentos holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu't lukluk tamu. Mayap a bengi pu. Atyu tana pu ngeni king kawalung aldo nobena, parangal kang San Pedro Apostol. Iyabe tala pu king kekatamung panalangin ding makasunud a intensyones: kapasalamatan, Alice Garcia and family, Adrian Monet Briones and family, Carmelita Bustos and family, Danny and Hedy Bustos and family, Lourdes, Nelly, Pepito and Cora, Faustina and Gerio Pineda family, Felicissima and Amado Manubay and family, Eddie and Irene Ravino and family, Paulina Mendoza and Dan Torres and family, Mary Rose and Ramon Alag and family, Mabel and Ray Artuz and family, Eduardo at Angelina de Vega family, Teresita Valesini and family, Carla and Rene Geronimo and family, George and Fes Serrano and family, CPC Tabuyok Centro, Len and Pip Lopez and family, Tin and Jun Lopez, Victor and Christy and family, Efren Sarmiento and family, Hubert Manansala and family, Ignacio family, Violeta Gonzalez and family, Chito Gonzalez and family, Robert Tolentino and family, Manlapas family, Alejo and Zosima Sembrano and family, Henry Bundalian and family, Gabino Nabong and family, Orlando Enriquez and family, Feling Nucum and family, Reynaldo Tolentino and family, Roy and Ada Bundalian and family, Cora Lopez, Rose Manalili and family, Anastasio Lopez, Alan Baltazar and family, May Silvestre, CPC San Roque, Parish Youth Ministry, Barangay Sampaloc, Mr. and Mrs. Elmer Dungo, Engineer Edgar Nicdao, Alegria Nicdao, 176 Fiesta Committee, Perla Tienzo and family, Ervin and Virgie Arceo and family, Jose Pineda and family, Wilfredo Pangilinan and family, BM Nelson and Cora Calara and family, Ronald and Raquel Sunga and family, Arbon and Faye Magcalas, Cap Nelson and Remedios Manuel and family, Jack and Beth Jaque and family, Mr. and Mrs. Ray and Lita Manalo and family, Rafael and Net Anicete, Mr. and Mrs. Wilfredo Gadi and family, Mr. and Mrs. Edgar Carlo Castro and family, Vice Mayor Peter Nucum and family, Lucy Gaspar and family, Rene and Beth Mangsal and family, Councilor Kenneth Nunag and family, Mr. and Mrs. Richard Almazan and family, Cabrera family, Eddie and Alma San Agustin, Puroy and Olet Sabado and family, Vicente family, Linda Datu, Siopongco families, Yoyong Yumul and family, Galang family, Nucom family, Solomon and Angie Sabordo and family, Julius Manlapas and family, Mrs. Remedios Mendoza and family, Mr. and Mrs. Conrado Garcia, Anthony and Miles Gutierrez and family, Mr. and Mrs. Ariel Mutuk and family. Birthday Thanksgiving, Councilor Paul Nabong, Cherry Janet Cabrera. Thanksgiving and petition, Tay Sarmiento and family, Jose and Ruby Santos and family, Reynaldo and Marites Termulo and family, George Araceli Sonas Crisostomo. Special intention of Dominic Nicdao, Francino Marie Nicdao, Marga Isabel Nicdao, Mary Dungca, W.Y. Gadi family, Jaime, Catherine, and David Andrew Pulumbarit, Renz de Guzman, Maria Sheila Main de Guzman, para king ikakayap nang Magdalena Victoria. Special recovery of Purita Bayani, Rosario Samson, Renz Kenneth Cadiang, Olegaria de la Cruz. Para karing kaladua da ring sablang Eleuterio Belen and Benjamin Bustos, Dr. Amando Garcia Sr., Beatriz Salonga, Antonio Salonga, Trinidad Alapit Basilio, Sister Mary Ambrose, Macaria Basilio, Rosalia Alapit, Renato Pilihera, Ricardo Madarang, Bishop Otto Zenzon, Melchor de Jesus, Enriqueta Serrano, Juan and Concordia Buan, Arthur and Emerita Angeles, Remedios Galang, Crisostomo at Juanita Sarmiento, Catalina Silvestre, Gian Paulo Sansano, Anastasia Garcia, Magdaleno, Josefina Silvestre, Anacleto Manlapas, Natividad Manzarate, Aurora Manlapas, Ricardo Cunanan Sr., Ezekiel Manarang, Juliana Tanjutco, Felix Basilio, Isidor Basilio, Gregorio Basilio, Constancia Pilihera, Rizal Castillo, Alfonso Mandap, Lilian Tamin, Araceli de Jesus, Adelina de Leon, Elidio Buan, Elizabeth Pingol, Domingo Galang, Milagros Quito, Cirilo Castro, Benita Castro, Natividad Castro, Lucita Castro, Anastasio Castro, Rolando Castro, Carlos Mendoza, Pedro Remedios at Florencio Sarmiento, at ding sablang kaladua king purgatorio, at detang ala nang makaganaka karela. Balayan at tala tubig, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabukan, kekang pabanalan, meaus king bie pamipatuntu, meaus king bie pamanaral, O Ginu, balayan mu antabayanan, O Ginu, balayan mu papamungan, balayan at tala tuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, manatili sanang parati kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Mitipun ta pu ngeni ban abe-abe tamung pasalamat karing egana-ganang kalam at grasyang pigkalub na kekatamu ning Ginu. Aduan ta ngeni ing kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Yagkas ta ngeni ing mayagnan-agnan ing kapanisyan. Ikatamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Purian at kaparangalan. Ligaya da ka at sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, inubug mu kami king sarili mung wangis, at ing Anak mu tinggap na ing kamatayan para king kekaming kaligtasan. Saupan mu keng magbante king pamanalangin kilub ding sablang oras. Timawa ke sana king kasalanan potang lakwan mi ne iting yatu, at makapagtamasa kami king kapayapan kambe mu mangga man kapilan. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kaduang libru ding Ari. Migalsa ya i Sedekia laban kang Aring Nebukadenesar ning Babilonia. Inya dinatang ya i Nebukadenesar kambe ring sabla nang sundalus a pakasandata, at kibkuban deng Jerusalem kanitang kapulung bulan ning kasyam nang banuang pamag-aring Sedekia. Ginawa lang kampu ra lual ning syudad at mitalakad lang pader a barikada king makapaturut ning syudad. E la pepatugut linusub anggana king kalabing metung nang banuang pamag-aring Sedekia. King kasyam a aldo ning kapat a bulan ning banua mu ring ita, meragul ing danup angga king ala na lang apangan ding tau. Melasak la ring pader ning syudad, at lipat ning kibkuban da ring sundalus ning Babilonia ing syudad, mekatakas la mu rin ding sundalus ning Jerusalem inyang bengi na. Tinakas la king kapamilatan ning pamandalan da king hardin ning ari, at linabas la karing aduang pasbul a makataid karing aduang pader. Milaya la papunta king kapatagan ning Jordan. Dapot ding sundalus ning Babilonia, tegalan de i Aring Sedekia, at abihag de karin king kapatagan lele ning Jerico, at likuan de ring sablang sundalus na. Dela re i Sedekia kang Aring Nebukadenesar a atyu kanita king syudad ning Ribla. Karin ne inatulan i Aring Sedekia. Pete ra la ring anak nang lalaki kabang makalawe ya. Kaybat na nita, pepadukit ne mata i Sedekia ampon pepatanikala. At kaybat, pepadala ne king Babilonia. King kapitung aldo ning kalimang bulan ning kalabing siyam nang banuang pamag-aring Nebukadenesar ning Babilonia, linub ya Jerusalem i Nebukadenesar ing talausuk ning ari at pekapun da ring sabla nang sundalus a pakasandata. Silaban ne ing templu ning Ginu, ing palasyu, at ding bale ra ding sablang maulagang tau na ning Jerusalem. At ding sundalus na, lesak na la ding pader ning syudad. Kaybat dela na lang Nebuzaradan, ing kapitan da ring guardia king Babilonia, ring taung mitagan king siudad, ding mitagan a taung magagaling a pangamat king pamagobra, at detang mekikampi king Babilonia. Dapot likwan na la king Juda ring mapilan a pakakalulung taung alang pibandian nanuman, at pepagobra na la karing mulahan ubas at karing marangle. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. Mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. Karing pampang da ring ilug ning Babilonia, karin kami pakalukluk, at manangis inyang agaganaka mi ya ing Sion. Karing dutung a tutubu, karin mi la penyabit ding kekaming alpa. Mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. Ding memihag kekami, inawa de ing magkanta kami, ban patulan mi la. Ipagkanta yu kami, ngarang manyabi, metung a dalit tungkul king Sion. Mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. Makananu mi yang idalit ing dalit ning Ginu king labuad da ring dayuan? Nung kalingwan da ka, o Jerusalem, e na ku sa makapanigtigan pa. Mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. E na ku sa makapagkanta pa, sakaling kalingwan da ka. Nung aliwa ika ing ituring kung pekamaragul diling tula king bie ku. Mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. Alleluia, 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 alleluia. Saupan mu kung kakulang aintindian ding kekang kautusan, at ding dapat mung pagmulalan kakulang pibulay-bulayan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. Inyang kukuldas ya king bunduk i Jesus, tikian de ring tutung dakal a tau. Linapit ya keya ing metung a leproso. Siniklaud ya king arapan na at ngana, "Kinunung buri mu, apakayap mu ku?" Tikil neng Jesus ing leproso at ngana, "Buri ku, kumayap ka." Kanita mu rin kinayap ya ing lepra. Nganang Jesus keya, "Tandanan mu, e mu sasabian iti kenuman. Nune munta ka keni mu rin king saserdote, at ipresenta mu ing kekang sarili keya. Kaybat idaun me ing ain a yuyutus nang Moses bilang katunayan karing tau king ika mayap na ka." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun pu kekongan. Ay, aro. Nung bilangan da ko pu ngeni nung atyu king kilub, siguru migit kumulang atyu ta pu king dinalan. Pero reta pung sinagut kanaku, siyam la mu. Matudtud no pu yata reng aliwa. Ulitan taya pu. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Pwede megising kayu. Bayu ke pu umpisan ing kanaku pung homily, pakilala ku pa ing sarili ku. Pota kasi isipan yu, ninu naman ing tulisan a magmisa ngayan? O e ko pu migaganaka, pari ku pu talaga. Lupa ku mu pung artista. Aku pu i Reverend Father Elmer Salonga. Kasalukuyan ku pung parish priest ning Holy Rosary Parish, Bulacos, Masantol, Pampanga. So, ibat ku pa pu kanyan king ilug, dinalakit ku pa mu pu king ilug. Anya pung text na ku pung among, "Among, pwede kang magmisa para king nobena, keni king Apalit?" Agad-agad pu megwa ku. E ku pu megaduang isip. Uling mumuna, pitu na ku pung banuang pari. E ku pa pu mekapagmisa keni pu king kekatamu pung parokya. First time ku pung magmisa ngeni. Kadua, buri kung apatunayan itang tsismis, nung tutu talaga ing tsismis na abalitan ku. Sabi ra, reng pu kanung tau Apalit, mangasanting at mangalagu la pu kanu. Lawan-lawan ku la pu. Tutu naman pala, mangalagu la at mangasanting la reng tau Apalit. Lawan yu pu ngeni, pante-pante na ko mu pu. Kasi para-parehu kayung makamas. Ala lang matsura, ala na pung malagu. Ikatamu ngan pu kanu, atin ta pung kapagnasan at kaburian king bie. Ating balang kaburian tamu, siguradung itang makakayap at masanting. At nung kutnangan da kayu pu ngeni, siguradu pu metung ya mu pu ing kapagnasan ning balang metung kekayu. Ing kumayap ne sana ing yatu king sakit a COVID-19. Bang mibalik ta na pu king normal a pamibie-bie. Makapunta ta na nung nukarin ta bisang munta. Makapangan ta na nung nukarin ta pu bisang mangan. Marakal ne pu king wa ing COVID-19 king bie tamu. E mu pu bie ing kingwa na kekatamu. Pati pu ing tula tamu at saya kingwa na ne ning COVID-19. Kingwa na mu naman pati ing kapayapan king kekatamu pung pamisip. Kingwa na mu naman ing marakal mu naman pung kabiayan ing mewala kekatamu. Kaya buri tamu ngan ing kumayap ne ing yatu laban king sakit a COVID-19. O yan mu naman pu ing kaburian na ning Dios para kekatamu, ing kumayap tamu mu naman. Simula't simula pa, metung ya mu pu ing kaburian na ning Dios kekatamu, ing mipakayap tamu at miligtas tamu. Lawan yu pu, bayu ne lelangan ning Dios ing tau, lelangan na pa mu ning Ginu ing eganaganang kailangan na ning tau. Sidya na ngan pu ing kailangan na ning tau. Bang maging masalese at masanting ing bie na keti king yatu. Dapot, nung kaburian na ning Dios ing kumayap tamu, bakit magkasakit ya ing tau ngeni? Bakit marakal magkasakit? Magkasakit ya ing tau, uli na ning kasalanan a gewa tamu. Kalupa na pu ning milyari kari Eva at Adan. Uli na ning kasalanan a gewa da, mipalwal la pu king paraiso. Makanyan mu naman pu kekatamu. Pauli da pu ring kasalanan a agagawa tamu, mipapakarok at mipapalaut tamu king Dios. Halimbawa pu, balu mu nang bawal ing sigarilyo keka, sisindi ka pa, kaya pin ngeni magkasakit ka. Balu mu nang ala yang masanting idulut ing illegal a droga king kekang katawan. Pero marakal pa rin pung tau ing gagamit king droga. Kaya pin marakal masisira a pamibie-bie. Balu yung e ka maging masaya nung makiapid ka karing ating asawa. Walang ganun, Mars. E ka maging masaya nung atin kang kapitna king pusu ning taung kaluguran mu. Kasalanan ing sangkan nung bakit mipapakarok at magkasakit ya ing tau. Inya ing panagkat na ning Ginu ngeni kekatamu, sisian tala at gulutan ring kekatang kasalanan, bang kumayap at luminis ya mu naman ing kekatamu pung pangatau. E mu ing pamipakayap tamu keti king yatu ing kaburian na ning Dios. Kaburian na mu naman ning Apung Ginu ing miligtas tamu, ing akayabe na katamu king kayang kayarian king banua. Dapat balu ta naman pu na ing kaligtasan e ya pu instant. Kailangan ya pung panigobran at pagkasakitan. Nanu pung sinabi nang Jesus king ebanghelyo napun, "E balang mamaus kanakung Ginu, Ginu, milub ya king banua." E na pu buring sabian linub ka at mengadi ka king simbahan, miligtas na ka. E na buring sabiang megnobena kang siyam a aldo, miligtas na ka. Siyempre, atin ka pa mung dapat gawan at ayusan. Kalupa na mu pu yan ing metung a estudyante. E naman pu balang estudyanteng maka-uniporme, minyawad bakal, linub king eskwela, mipasar ne. Agyang aldo-aldo ya pung lulub king eskwela, nung e ne man pu makiramdam king kayang teacher, e ya gagawang project, e ya mag-pass assignment, e ya pu mipasar. Makanyan mu naman king kekatamung kaligtasan ning kaladua tamu. Agyang aldo-aldo sisimba ka, nung e na ka man pu magbayu panugali, e ka mu rin pu miligtas. Aganaka ke pu ing kuwentu ning metung a matuang babai. Patse pu bengi na manyara na la pung tindahan, parati ne pung tuturuanan ing kayang apu. "Opo," ngana, "itang aslam, digdagan mu nang danum kanyan," ngana. "Bang kanita bukas marakal ing pisalita pang aslam." "Opu, agawa ku na." "Ing kekatamung timbangan, in-adjust mu neng metung a gulis kanyan." "Ay, opu, agawa ku na pu yan," ngana. "O ing kekatamung abias a pamisali, apisamut mu na ing bayu a papaitang luma." "Ay, opu, agawa ku na." Masanting, ngana pu ning matua. "Nung makanyan," ngana, "tara, mangadi tana, magrosaryu tana." Agyang aldo-aldo mangadi ka, magrosaryu ka, nung e ta naman pu papalitan at lalako ing kekatamu pung kasalanan, e tamu mu naman pu miligtas. Pakatandanan yu pu, ing kaligtasan, e ya pu instant. Walang ganun, Mars. Ing kaligtasan, e ya mu pu mayayakit king pamanalangin, nune mayayakit ya mu naman king mayap a dapat at panugali. Kadua, makananu ne pung pepakayap Jesus ing taung leprosuan? Inatyat ne ing gamat na at saka ne pu tigkilan ing leprosuan. Nung tukyan tamu pu ing batas anyang panaun nang Jesus, ating mali king gewa na pung Jesus. Uling anyang panaun pung ayta, bawal lang talnan ding ating sakit a ketung. Uling paniwalan da, marinat la pu ring taung ketongin. Inya, potang mikaketung ka, kakawani da ka karing tau. E ka pwedeng lumapit karing tau. So, kanita pa, papatupad da na ing social distancing. Pero i Jesus tigkilan ne ing leprosuan. Uling balu na pung Jesus nung makananu kabayat ing panandaman na at pagdalanan na ning taung leprosuan. Balu na pung Jesus, kailangan ne ning leprosuan ing kayang saup. Inya naman, e ya pu megaduang isip na saupan ne ing leprosuan. O ini pu ing maging challenge kekatamu. Maging kalupa taya sana i Jesus. E ta pu sana magaduang isip na saupan la pu reng taung mangailangan. Nung balu tamung atin tamung isaup at agyu tamung sumaup, e ko sana magaduang isip sumaup. Ngeni pung panaun na pu ning pandemic, ing kailangan tamu, wa pin pu ing pusung mapamakalulu at ing gamat a mapanantabe. Kalupa na pung Jesus. Social distancing ing pagawa da pu kekatamu. Social distancing ing kailangan ta kanung gawan bang mipalaut tamu king sakit. Social distancing. E na pu buring sabian, ilaut me ing kekang sarili king kapara mung tau. Social distancing. E na pu buring sabian, ilaut me ing pusu mu kareng kapara mung tau. Nung ing balang metung pu kekatamu, balu da la mu pung iyatyat ding karelang gamat, makasiguradu ku, abe-abe tamu pung kumayap. Sabi na pin pu nitang batas a gewa da ngening panaun na ning pandemic, bayanihan to heal as one. Ing secret word pu karin, ing bayanihan. Kumayap tamu ngan nung saup-saup tamu. Mipaldan tamu ngan nung biasa tamu ngang makiabe. Maging kalupa ta la pu sana ring panas. Mayakit sana kekatamu ing panas mentality. Balu ye pu ing panas mentality. Saupan da ka, saupan mu ku, bang parehas katang miras king babo. Kaluguran kung kapatad, tutung masakit pu ing kekatamung kabilian ngeni. Dapot nung ing balang metung kekatamu, balu da lang iyatyat ding karelang gamat, siguradu pu, mikabus ya ing balang metung at metung. Amen. Talakad ko pu. Pakamalan kung kapatad, kapamilatan ning keyang daya ing kekatang Talapagligtas, gewa na katang metung a kayarian ding pari bang midaun espiritual a sakripisyung katanggap-tanggap king Ginu. Busten yu nga tamung manalangin, Ginu, dinan mu keng kasalpantayanan darapat mayap. Ginu, dinan mu keng kasalpantayanan a darapat mayap. O alang anggang Pari, dininan meng dake ing kekang balayan king kekang pangapari. Parati ke sanang midaun espiritual a sakripisyung katanggap-tanggap king Dios. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan mu keng kasalpantayanan a darapat mayap. Ipagkalub mu kekami ring bunga ning kekang Espiritu: ganaka, kamulub, at kapibabatan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan mu keng kasalpantayanan a darapat mayap. Ginu, pasalan ne sa ning kekeng kasalpantayanan ing bie mi. Apahayag mi sa iting kasalpantayanan king lugud at king sablang kararaptanan mi. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan mu keng kasalpantayanan a darapat mayap. Magkapilit ke sanang maging masaup king balang metung, king nanumang oras. Dinan mu keng kapagmalasakitan king karelang kaligtasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan mu keng kasalpantayanan a darapat mayap. O Ginung mabayapayang tutu, papanatilian mu ke sanang ligtas king pamikasala, ban keta ding keking pamisip, amanu a dapat, maging kalugud-lugud la keka. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing gamat mi daralan mi, kaining kekeng sarili, ampon ing adta king bie mi, apanalan mu sa kami, alang panina pag-istawa mi, alang isipan at tanggal, alang kapurian at kapagnasan, alang lugud at pakamal. Ing gamat mi daralan mi, kaining kekeng sarili, ampon ing adta king bie mi, apanalan mu sa kami. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kamatayan ning kekang Anak, linupig mu ing kekaming kamatayan. King upaya niting sakramento, papanatilian mu keng mapamintu king kekang kaburian, angga king kamatayan. Lakwan mi ya sana iting yatu kambe ning kapanaligan at kapayapan. At dasnan mi mu naman sana ing kalam ning keyang pamanyubling mebie. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a payabut mi keka uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King mabie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, laing makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, kataas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawad la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, a kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, ding sablang pari, relihiyoso, diakono, at magpari. Makanyan mu naman, Ginu, ganakan mu la naman dening anak mung makatipun ngeni keka a pupuri at pasalamat. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing kayang tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu at pung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakanmetung tamu king kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Para pu king organisadu at maayus a pamakinabang, manatili tamu pung makalukluk at panayan talang lumapit ding usherettes kekatamu. Ila pu ing mi-guide nung nukarin tamu pumila. Dakal pung salamat. Para pu karing sisimba king karelang pibale-bale, pangadyan taya pu ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu at pangadyan ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na't mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat ing pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu kami karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie, pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan nang Ginung Jesucristong Anak mu, a mabibie ampo magari, kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawiling aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Sagradong Pusu nang Jesus, Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, Patriarca San Jose, San Rafael Arcangel, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Roque, San Pedro Calungsod, San Pablo Apostol, patulunan ming San Pedro Apostol. Kapabaluan pu, atin tamu pung second collection para pu king kekatamung church restoration. Antimurin pu, agkatan da kayu king daratang a Sabadu, June 27, 2020, ganap alas 8:30 ning bengi, kumbiran da kayu pung manalbe king kekatamung live stream via FB page ning Saint Peter the Apostle Parish para king night prayer and concert na inadya da pu ding music ministry, liturgy at media. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagkaluban mu keng dake king metung a tinape, at king metung a kalis at gawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu kaming miyatad king kekang kaligtasan at tula king mabilug a yatu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Pasibayu pu, good evening. Atsu tana pu king kawalung aldo ning kekatamu pung nobenaryo. Kabilis pu ing aldo, ditak na mu pung, mapala, mapilan nang penandit, ne? Magpiesta tana pu. At ngeni pung kawalung aldo ning kekatamung nobenaryo, mumuna pung dili, buri ku pung payabut ing kekatamung kapasalamatan, siyempre, agyang mika-COVID, ne, atin pung pandemya kekatamu, e tinuknang ing kekatamung pamagsadya para king kafiestan. At siyempre pu, ini mengapalyari, pauli na pu ning saup ning kekatamu pung Fiesta Committee Chairman. At kare pu siguru nge pa makakilala keya, ne? Ya pu i Engineer Edgar Nicdao. Palakpakan tayo pu. Talakad kayu pu, Engineer. Ayan pu. Kenya pu king Barangay Sampaloc at patuloy pu ne, nung lalawen tamu pu ing kekatang kapagmasusyan ngeni, extra challenge. Pero we make it possible. Kapamilatan da pu ding saup ding kekatamung mamuntukan. At kadua pu, ngeni mu rin pung bengi ngeni, maragul pung grasya ing miras kekatamu, uling akayabe taya pu ing metung karing pari na pu ning kekatamu pung vikarya keni king Blessed Trinity, iya mung pu kakaluguran ke, seminarista kami pu, ne? Keng tutuki nung mikay oras, kayabe ke pu king choir ya mung king seminaryo, inyang mag-aral kami pa pu. At ya mu rin pu, kayabe ke, ne, keta mumuna kung assignment, vikarya king Sacred Heart. At ngeni pu, kasalukuyan yang kura paroko king Holy Rosary Parish, Bulacos, Masantol. At pakilala ke pu kekayu, i Reverend Father Elmer Salonga. Palakpakan tayo pu. Among Meng, king kekayu pung ganaka at binye mayap a oras kekami, king lagyu na pu ning parokya nang San Pedro Apostol, panimunan nang Reverend Monsignor Antonio Bustos, ing kayabe mi pung pari, Father Roger Yambao, at ding mamuntukan na pu ning parokya keni pu king balen Apalit, payabut mi pu ing kekaming kapasalamatan. Pasibayu pu, palakpakan tayo ya mung. Datang kayu pu king fiesta mung. Anytime, you are always welcome. At bayu pu ing tauling bendisyun, talakad tamu pu at ikanta taya ing imno kang San Pedro. Tulunan ning San Pedro, ika ing telaga ning Ginu, manibala king Iglesia, ampong kareng abeasta. Sumipag ka lang keka, upaya nang manyap lala, tutugut lingap at masabat karing tupang mangailangan. Kung iru talus mingan, sigasig mu ing kaligtasan, nune lugud milalagap king balen mung kaluguran. San Pedro, damdam ka, San Pedro, lingon ka, bendisyun ibaba, ipanalangin mu kami. Pedro, damdam ka, San Pedro, lingon ka, bendisyun ibaba, ipanalangin mu kami. Bendisyun ibaba, Apung Iro! Viva Apung Ambo! Mayap a bengi pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king tula at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekongan. Para pu king organisadu at mayayus tamung pamaglual king pisamban, manatili tamu pung makalukluk at panayan talang lumapit ding usherettes kekatamu. Ila pu ing mamie instruction nung nukarin tamu pumila papunta karing exit. Dakal pung salamat. Tula ning San Pedro, ika ing telaga ning Ginu, ing Iglesia, ampong kareng obeas na, kusing mipagkanam keka, upaya na manyaklala, lugud ning apat masabat, karing tupang mangailangan. Iru tayu ningan, ing kaligtasan, tune lugud ilalagap, king balen mung kaluguran, San Pedro, damdam ka, San Pedro, limun ka, bendisyun ipapat, ipanalangin mu kami. San Pedro, damdam ka, San Pedro, limun ka, bendisyun ipapat, ipanalangin mu kami. Bendisyun.